Es probable que en algún momento de tu vida hayas escuchado frases, pensamientos y reflexiones sobre personajes famosos de la historia que opinan sobre diversos temas polémicos. Por ejemplo, este que tenemos aquí. Pienso, luego existo, del filósofo Descartes. Estas celebridades tenían distintas ópticas de ver la realidad y sintetizarla en pocas palabras, como este que tenemos aquí. No hay camino para la verdad. La verdad es el camino, del político y pacifista indio Gandhi. De ahí es donde surgen las frases célebres, porque se han escrito por estos personajes, han permanecido y se han repetido a lo largo de la historia. Veamos este de aquí. No hagas a otros lo que no te gustaría que te hicieran a ti. Del filósofo chino Confucio. En Honduras, el filósofo, político, abogado y periodista hondureño José Cecilio del Valle fue un ferviente creyente en el derecho de los pueblos a obtener su libertad y lo inmortalizó con la siguiente frase. Si queremos que Centroamérica, nuestra digna patria, sea una nación independiente, libre, feliz, es necesario que hagamos los sacrificios que exige la independencia. Con este pensamiento, declaro que mi amor a Centroamérica muere conmigo, nuestro prócer Francisco Morazán demostró su compromiso en pro de la Unión de Centroamérica, convirtiéndolo en un héroe nacional. Por su parte, el escritor, abogado y periodista hondureño Ramón Rosa fue un promotor de la filosofía positivista y el romanticismo literario, que se vio reflejado en sus escritos como el siguiente. Las sociedades viven, crecen y se perfeccionan bajo la influencia de las ideas. Finalizamos con un pensamiento de uno de los personajes históricos más importantes que encabezó la lucha por la independencia del continente americano, el político y militar Simón Bolívar. Juro por Dios, juro por mis padres y juro por mi honor que no descansaré mientras viva hasta que se haya liberado a mi patria. Ahora ya lo sabes. Puedes reflexionar sobre cada una de las frases y comentarlas en clase. ¡Hasta pronto!